ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. Selanjutnya kita simak bersama pengajian tausiah dari Syekh Yusuf Al-Madani dan mutarjam oleh Tuan Guru Haji Habib Zadi. Pada beliau berdua falyatafaddal alaihi. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. أما بعد، إخواني وأخواتي الحاضرين جميعا، أولا أحب أن أشكر من استضافني في هذا المكان. شرف لي أن أكون بينكم، وشكرا لمن دعاني إلى هذا المكان أن أحضر وأجلس أمام الجميع، فلكم مني كل الحب والتقدير. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Beliau pertama-tama bersyukur bisa hadir dan diundang, bisa bermajelis dengan semua kita, semua jamaah, semua hadirin hadirat. Beliau sangat bersyukur sekali dan berterima kasih telah bisa hadir dan diperkenankan hadir bersama kita semua di majelis niki atau masjid ini. اسمحوا لي أن أقدم إلى الطالب والطالبة 3 نصائح لكي ينجح في حياته قبل أن يلقى الله سبحانه وتعالى وهو راض عنه. Beliau insyaallah akan menyampaikan beberapa poin bagaimana supaya para santri santriwati bisa sukses, ya, sukses dunia, sukses akhirat, memperoleh ridha Allah Subhanahu wa taala. أولا هنيئا لكم حظيتم بقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى ويتدارسونه إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. فأسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا في جنة عرضها السماوات والأرض يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Selamat, dan harus kita bersyukur, berbangga. Para santri santriwati, kita kumpul di masjid ini berzikir. Tadi kita sudah mendengarkan ayat suci Al-Quran. Siapa yang berkumpul di masjid Allah Subhanahu wa ta'ala, disebutkan dalam sebuah hadis, mendengarkan ayat suci, mempelajari Al-Quran, mempelajari ilmu agama, pasti akan nazalat alaihimus sakinah, seolah angan, ambal bau angan, rahmat Allah akan turun. Malaikat juga ikut ngiring. Lagu ndet serius niki nggih. Malaikat juga ikut bersama kita. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menyebut nama orang-orang yang berkumpul di masjid itu. Maka mudah-mudahan mara semangkinan niki entat ngiring kumpul le masjid niki, mudah-mudahan era le surga entat kumpulang sida-sida Allah Subhanahu wa taala. نصيحتي الأولى إلى الطالب الذي يبحث عن النجاح أو التوفيق في التعليم أو في الحياة هذه: أولا يجب عليك أن تصلح علاقتك مع الله سبحانه وتعالى. العلاقة مع الله سبحانه وتعالى ليس بالأمر السهل. أنت تبحث عن أيها الطالب عن النجاح والتوفيق في هذا العمر وفي الدنيا، ولكن يجب عليك أولا أن تراجع حسابك وحساباتك مع الله سبحانه وتعالى. أولا كلنا نعرف أن عمود الدين هي الصلاة، فإذا أردت التوفيق والنجاح في هذه الدنيا أو مع والدينك
أو مع أساتذتك، فعليك أن تراجع علاقتك مع الله سبحانه وتعالى أولا. الله سبحانه وتعالى أمر وبين في كتابه العزيز: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال تبارك وتعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وكما قال تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الصلاة هي سر نجاحك في هذه الدنيا أيها الطالب، وإلى الأب والأم أيضا، سر نجاح أبنائكم هو الصلاة، لأن الله سبحانه وتعالى قال على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب ابن آدم عن ماذا؟ أول ما يسأل عن الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. فإذا أنت يا أيها الطالب تبحث عن النجاح والتوفيق، يجب عليك أن تصل الصلاة، هذه الصلة رحم بينك وبين الله سبحانه وتعالى. من وصلها فقد وصله الله سبحانه وتعالى، ومن قطعها فلا يلومن إلا نفسه. الحديث كبير وعظيم، فإحنا نبحث عن أمور النجاح والتوفيق في الدنيا، ولكن لا نعرف كيف نصل إلى هذا الأمر ما دمنا لسنا محافظين على علاقتنا مع الله سبحانه وتعالى، وهي صلوات 5 في الميزان تراها 50 صلاة، لكنها 5 صلوات في اليوم والليلة. 5 صلوات. نحن لا نتكلم عن السنن، نحن نتكلم عن الفرائض. الله سبحانه وتعالى بين وقال: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. حافظوا على الصلوات. الصلوات هي 4: صلاة الفجر وصلاة الظهر وصلاة المغرب وصلاة العشاء. ثم ماذا قال؟ والصلاة الوسطى. الصلاة الوسطى هي صلاة العصر. فهي 5 صلوات في اليوم والليلة، لا تأخذ منك أيها الطالب سوى 10 دقائق فقط. جرب. الله سبحانه وتعالى قال: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. جرب أسبوع، أسبوعين، التزم بالوقت الذي الله سبحانه وتعالى أعطاك إياه. Poin pertama, jadi kalau kita ingin sukses, anak-anakku ingin sukses dan ingin memperoleh taufik dari Allah Subhanahu wa taala, yang pertama adalah jaga hubungan dengan Allah. Karena yang kasih kita kesuksesan itu adalah Allah. Bagaimana cara untuk menjaga hubungan dengan Allah? Menjaga hubungan dengan Allah ini, sebelum kita memperbaiki atau menjalin hubungan dengan siapapun, orang tua, guru, yang pertama adalah perbaiki hubungan dengan Allah. Ya, Rasulullah SAW mengajarkan dan Al-Quran menyebutkan bahwa caranya adalah dengan menjaga salat. Hafidhu ala salawati was salatil wusta. Pada jaga, pada pelihara, ndek terkena pada gawe, pada jaga, pada pelihara, ya. Al-Quran menyebut bukan kerjakan tapi jaga, perbaiki solawat, solat. Solawat di sana maksudnya solat yang 4: subuh, zuhur, maghrib, isya. Wal wusta. Al-wusta, solat wusta itu asar, solat yang di tengah-tengah
Yang di tengah-tengah ini sholat apa? Asar itu antara zuhur dengan maghrib, di tengah-tengah ada kan? Jadi semuanya itu 5 waktu. 5 waktu ini pada pahala marak 50 waktu. Dakan 5 waktu lagu pahala pada kanja 50 waktu. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sungguhnya salat itu bagi orang-orang yang beriman sudah tentukan waktunya, diwajibkan dan sudah ada waktu-waktunya. Jadi waktunya sudah teratur, waktu wah keruan, lamut periri sembahyang, insyaallah sariri pegawaian saat lain. Sehingga dalam hadis disebutkan awwalu ma yuhasabu ibnu adam au al-abdu, sak pertama kali terhisap erak le jelo kiamat, den urusan pelunggum kanca selakian, den urusan pira wah pia ambale, pira wah msogol kepeng, pira wah meni tindek. Sak pertama kali terketuan terhisap berembe sembahyang. Berembe sampun suruh bijam sembahyang, sampun majahan sembahyang atau ndek ieu terketuan era. Daet karena kita nanti ditanya salat kita. Salat kita kalau bagus salatnya soluha sairu amalih. Ya an bagus selapun. Lamun jaet nih. Lamun jaet bayok lengek borik apa malik? Sembahyang hancur lebur, hancur amal-amalan salain daka empacu sedekah, daka empacu salain-lain tot pacu lagu sembahyang dan kulu sembahyang ora gade sede salain. Nah, kurang lebih. النصيحة الثانية أيضا في مجال أو في نص الموضوع اللي تكلمت فيه، موضوع الصلاة. ليس الأمر أنك تذهب وتصلي 4 ركعات أو 2 ركعات وتخرج، لا. أول شيء يجب علينا أن نعرف ما هي الصلاة. من شروط الصلاة هو الطهارة. يجب عليك وجوب تام أن تتطهر وتذهب إلى هذه الفريضة الذي أمرك الله بها. وإذا ذهبت إلى المسجد أو ذهبت إلى محراب لكي تصلي، تذكر قول الله سبحانه وتعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قد ربما يصل الشخص عمره إلى 50 أو 40 أو 60 سنة وصلاته لا ترفع عند الله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأنه لا يتم الركوع ولا يتم السجود، وقد ربما يخطأ في القراءة. جمهور أهل العلم يقولون قراءة الفاتحة بشكل غير صحيح قد ربما تؤدي إلى بطلان الصلاة. فهي من شروط الصلاة قراءة الفاتحة بالطريقة الصحيحة. قد لا تعرف كيف هي الطريقة الصحيحة أو لا يكن عندك أحد يعلمك كيف هي الطريقة الصحيحة. نحن الآن في زمن تكنولوجيا موجود كل شيء، يعني إذا لا يوجد شيخ لا يوجد أستاذ، تستطيع أن تسأل اليوتيوب، جوجل. احنا نسميه الآن الشيخ جوجل أصلا، لأن كل ما تريده في هذه الحياة موجود. اسأل كيف هي الطريقة الصحيحة للصلاة، كيف هي الطريقة للتعامل مع الله سبحانه وتعالى. إذا أردت الله سبحانه وتعالى أن يكون معك، تذكر حديث الله صلى الله عليه وسلم إذا قال: كن مع الله يكن معك. إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعت الأمة على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك.
Yang kedua perlu perhatian adalah kebersihan, urusan kebersihan. Bagaimana kita saat mengerjakan solat ni kawih kelambi sa bersih, kelambi sa layak patut. Ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Bani Adam, bait kelambi kawih kelambi sa solah, sa pantas sa layak. Ketika kita mengerjakan solat, ketika masuk masjid, ya, pas lalu roah aja ke solah kelambin, lalu pesta aja ke solah, pas lalu sembahyang aja telekung din wah popo, songkon wah bulat, wah burik, kelambin wah bedaki, iya kawin sembahyang, pas lalu roah aja kayak ngesenge seni ibu-ibu, ya kesengeh-sengeh. Pas sembahyang jabun kelele kan macam lain bergelamang. Perombok ni kejap. Ya, perombok. Nah niki ya huzu zinatakum inda kulli masjidin. Terus berikutnya perhatian rukun syarat-syarat salat, rukun-rukun salat. Nah, den sekedar sembahyang. Luwek dengan usia 50 tahun lebih laku salah cara ruku, sujud anggota sujud dan lengkap, ruku dan ya tidak sesuai dengan ruku yang sunnah, bacaan Fatihah ndeman kena, terutama niki bacaan Fatihah bahasa. Bacaan Fatihah itu adalah rukun solat. Salah cara baca Fatihah ndek sah sembahyang tu. Memangkin luwek tot berajah dengah berembe cara baca Fatihah sak solah, berembe cara sembahyang, berembe cara duduk, berembe cara taharah. Le YouTube penuh, le Facebook penuh kareng tulisan cara ruku, cara sujud, cara membaca atau Fatihah yang benar. Niki ibu-ibu, bapak-bapak, ya anak-anak juga, bagaimana bacaan Fatihah yang benar. Semua ada di Facebook, di YouTube itu. Itu pentingnya media hari ini. Tidak ada alasan kita tidak bisa solat yang benar, ibadah yang benar, karena semuanya sudah ada di media ini. Terus dalam sebuah hadis yang perlu kita tekankan, yang perlu kita yakini, iza sa'alta fas'alillah. Lamun napi kebutuhan pelunggum, pertama kali sebelum tunas tolong jog batur, tunas jog Allah Ta'ala. Ibu-ibu, bapak-bapak, untuk kebutuhan kita sehari-hari sebelum tunas tolong jog dengan tunas tolong jog dasida Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Kalau minta tolong, minta bantuan, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedunia dakaan berusaha menjelekkan kita, menjatuhkan kita, memudaratkan kita, tidak akan bisa terjadi kecuali kalau Allah memang takdirkan itu terjadi. Begitu juga sebaliknya, seluruh dunia bersatu ingin memberikan manfaat kita, seluruh dunia ingin mengangkat nama kita, seluruh dunia ingin memberikan manfaat untuk kita ini, kecuali lamun memang hal nike ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing pelunggum tiang niki karing tiak jemput takdir. Lagu dakaan takdir nike sampun tertentuang sida-sida Allah, wajib hukum te ikhtiar sebagus-bagusun. Karena dalam ikhtiar itu ada pahala kita. Ya tok bagian pahala pelunggum tiang. النصيحة الثالثة والأخيرة terakhir هي للطالب كيف يتعامل مع أستاذه، وقبل أن يتعامل مع أستاذه كيف يتعامل مع الله سبحانه وتعالى. Sebelum bagaimana cara bermuamalah dengan para guru, para ustadz, para pembina. أولا كيف أتعامل مع الله سبحانه وتعالى عندما أتعلم أو أقرأ. إذا كان الأمر أنك تقرأ القرآن، لا تنسى أن القرآن ليس مكانا للألعوبة أو اللعب. القرآن الله سبحانه وتعالى قال في القرآن
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. يجب عليك أن تعرف آداب القرآن. الله سبحانه وتعالى قال: يا يحيى خذ الكتاب بقوة، يا يحيى خذ الكتاب بقوة. عندما أتى ونزل جبريل عليه السلام إلى نبينا صلى الله عليه وسلم فقال له: يا رسول الله اقرأ. ثم رد عليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما أنا بقارئ. ثم ضمه للمرة الأولى والمرة الثانية حتى الثالثة فقال له: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ. ثم قال جبريل عليه السلام: بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. من الآداب والاحترام أنك تتعامل مع الله وتعرف أنك أنت تحمل القرآن، هذا كلام الله، هذا أولا. الأمر الثاني: تنظر إلى الأستاذ الذي أمامك. من علمني حرفا صرت له عبدا. الأستاذ هذا يحط وقته لك كامل وقته، عنده أبناء، عنده زوجة، عنده أهل، عنده أب، عنده أم، يترك هؤلاء خلفه ثم يأتي ويعلمك. أنت تقول: نعم يأخذ أموال. نعم، لا بأس يأخذ أموال، لكن هو جاي يعلمك. هو ترك هذه الدنيا وراء ثم أتى إلى هنا لكي يعلمك. فأنت يجب عليك أن تكون معه أدب واحترام وتقدير. لا تتحرك من مكانك حتى ترفع يدك وتستأذن للخروج. هذا من الأدب والاحترام للشخص الذي علمك. مثلا عندما تخرج من البيت، ماذا تفعل عندما تخرج من البيت؟ تأخذ إذن من أبوك؟ ما تستطيع أنك تخرج بدون ما تأخذ إذن من أبوك. طيب الأستاذ هذا هو اللي يعلمك ويربيك أيضا. لا بد تتحرك يمين يسار، تضحك تلعب. احترم أنه أمامك قرآن، الذي أمامك هو كلام الله سبحانه وتعالى. قد رب قارئ للقرآن، هذا حديث، رب قارئ للقرآن والقرآن يلعنه، هذا حديث. فأنت لا تجعل القرآن يلعنك، اجعل القرآن يكون شافع وشاهد لك يوم القيامة. اقرأ بالطريقة الصحيحة. تذكر جبريل عليه السلام عندما أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Sebelum kita membahas adab kita kepada guru, adab kita kepada Al-Quran dulu. Jadi Al-Quran ini kalau kita membaca wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Lamun ara baca Quran endangan, simaan solah-solah, endangan, supaya kita memperoleh rahmat. Ya Yahya huzil kitaba biquwwah. Yahya, ambil Al-Quran ini, ambil kitab ini dengan serius. Ya. Jangan kita berjorak. Kalau ngaji jangan sambil berjorak. Dendek saling getek sambil ngaji. Pokoknya dia berjorak. Kenapa? Karena kita menghormati Al-Quran. Al-Quran datangnya dari Allah. Al-Quran datangnya dari Allah, dibawa oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril dulu pertama kali menyampaikan wahyu, ya Muhammad iqra. Disuruh Nabi Muhammad baca, Nabi Muhammad menolak, saya tidak bisa baca. Baca, iqra Muhammad. Saya tidak bisa baca, kata. Iqra, baca Muhammad. Nabi qari 3 kali, dia tahu baca. Sampai diajarkan oleh malaikat Jibril, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram ila akhir. Nah, bagaimana sikap malaikat, bagaimana sikap Rasulullah SAW ketika mendengar, menerima Al-Quran itu? Beliau simak dengan serius, beliau dengar dengan baik-baik.
Jangan sampai seperti dalam sebuah hadis, karena kita membaca Al-Quran tidak serius, sikap kita terhadap Al-Quran tidak baik. Rubba qari'ul Quran wal Quran yal'anuh. Luwe dengan baca Quran lagu sengaan den serius pejorak-jorak entan baca den endengan bacu den endengan solah telaknat sensi Quran. Nauzubillah. Banyak pembaca Al-Quran bukan malah memperoleh syafaat dari Al-Quran, malah dilaknat oleh Al-Quran. Siapa itu? Orang yang tidak serius membaca Al-Quran, berjorak-jorak pas baca Quran, den perhatian baris, den perhatian belo konten. Jangan sampai bukan memperoleh syafaat tapi malah memperoleh laknat. Nauzubillahi min zalik. Karena Al-Quran ini harus kita muliakan, dan orang yang mengajarkan Al-Quran juga harus dimuliakan. Para ustadz, para pembina, para pengasuh, orang yang mengajarkan kita ilmu, ya, itu ibarat ia jadi bos, ya, ibarat ia jadi bos. Berembe sikap jok bos. Ditbani belek-belek suara, nggih. Ditbani belek-belek suara jok bos, ita le julun bos. Nondok. Nah, begitu sifat atau sikap kita terhadap ustadz, pembina, pengasuh, tuan guru, abah di sini. Ya. Kalau mau keluar di dalam majelis, dede sogol kecuali angkat tangan dulu. Izin dulu. Dedek loe lalu entat. Apa ranung? Jangan banyak di kelas, jangan banyak gerak, jangan banyak tingkah. Seperti kita membaca Al-Quran, ya, kita khusyuk, kita tenang, kita fokus. Begitu juga di hadapan ustadz, karena ustadz itu wajib kita hormati. Kalau keluar, tadi disebutkan kalau mau keluar, zendek langsung sogol, angkat tangan dulu, dipersilahkan, minta izin dulu, baru keluar. Begitu juga kita di rumah, dendek sogol-sogol tanpa memberitahukan orang tua, beyat lai, ya, untuk keperluan apa, izin kepada orang tua. Di madrasah, di pondok, di asrama, jangan keluar kecuali tanpa izin. Begitu cara kita menghormati pembina, menghormati ustaz. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، شكرا على حسن الاستماع والإنصات. نراكم إن شاء الله في أوقات أخرى، ولكم مني كل الشكر والتقدير والاحترام. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى